Temaşekar ezîz, şima xeyr ib. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Êre 30 Temmuz 2022, 1 Muharrem serneweya Hîcrîya, rueco muqeddes o. En sebeb ra emiş ma derheq serneweyê Hîcrî, derheq hîcret, derheq Muharrem ma qal kenî. Sêdê ma, ustad ma, ma rê qal kên, ma pers ma est, ma tira persên, ma rê sohbet kên. Hocam, şima xeyr ome. Selamun aleykum. Xeyr mend ib. Şoy şima xeyr ib. Şon şima xeyr ib. Sarê çimû ser ome. Hocam, ti senîn, silomet? Elhamdülillah, Allah razî, teşekkür ken. Weşî, silometî, tê se kên, keyf tu senî, şima hol? Teşekkür ken. Yona misafir ma est, bu Mala Nurettin Kaya, înşallah wîz îcabet dawet ma ken yen. Vercû ma şima sohbet ken, dima Mala Nurettin ma sohbet ken înşallah. Hocam, vercû ma enê pers, hîcret çin o, serneweya Hîcrî senîn a? Wazen ma îna kilmi, tirkî vercû îna gore 10 deqe qal bikir, dima hema ma bername xwu Zazakî dewam bikir. Munasib se. Tamam. Çi qeder şima. Selamun aleykum. من در برنامه هستم، آقا. Alo. Evet. Değerli izleyicilerimiz, bugün 30 Temmuz, Cumartesi 2022, 1 Muharrem, Hicri takvimle 1 Muharrem Hicri yılbaşıdır. Her ne kadar Türkiye ve Türkiye'deki Müslümanlarca çok anlı şanlı kutlanmıyorsa da dünyanın bütün yörelerinde, bütün ülkelerinde Hicri yılbaşı bir festival şeklinde çok görkemli şekilde kutlanıyor. Bu münasebetle, yani Hicri yılbaşı münasebetiyle biz bir sohbet düzenledik. Bu haftaki sohbetimizin konusu budur. Ben şöyle bir 10 dakikalık konuyu Türkçe giriş yapacağız. Daha sonra ana dilimiz olan Zazaca ile devam edeceğiz. Değerli hocam, hicret nedir? Hicri yılbaşı nedir? 1 Muharrem'in önemi nedir? Bize özetle anlatabilir misiniz? Selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hicret kelime anlamıyla bir yerden ayrılmak, terk etmek, bir şeyle ilişkiyi kesmek ve kalben bir şeyden uzaklaşmak anlamına geliyor. Bu anlamların hepsinde Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır. Ama tabii ki en yaygın anlamı çeşitli nedenlerden dolayı, baskıdan, inançtan dolayı, renkten dolayı, ırktan dolayı veya sosyal, siyasal nedenlerden dolayı kişinin kendi yurdunu, memleketini terk edip başka bir yerde bir sığınak araması, başka yere sığınması anlamında da kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de en fazla işte, yani Mekke'den Medine'ye veya Habeşistan hicreti, hicret bu anlamda yer verilmemiştir ama hicret ve muhacir, yani muhacir ve muhacirun ve fiil olarak hacere kelimesi çok kullanılmıştır. Dediğim gibi manevi olarak da, yani kötülüklerden, çirkinliklerden uzaklaşmak veya birisinden uzaklaşmak, bu anlamlarda da kullanılmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Bütün peygamberlerin hayatında hicret vardır. Bütün medeniyetlerin şekillenmesinin başında hicret vardır. Hicret daima insanlık hayatında tekerrür eden bir olgudur, bir hadisedir. Belki de en fazla hicretin yaşandığı dönem günümüzdür. Çünkü bugün ben muhacirlerin, göçmenlerin, göçmen diyorlar aslında, İslami literatürde muhacirdir. Muhacirlerin rakamlarına baktığımda 100 milyonun üstünde hali hazırda yerinden, yurdundan olmuş ve milyonlarcası yurtsuz statüsünde olan insan vardı. Bunlar da hepsi muhacirdir. Hicretle arkadaşlar, hicret tarihte olup bitmiş bir olgu veya hadise değildir. Ve ensar ve muhacir konumu da devamlı tekrarlanan, biz bugün hakikaten yıllar önce Avrupa'ya yerleşmiş olanlar Avrupa'ya gelen muhacirler için ensar vazifesi görebiliriz, yardımcı olabiliriz, ellerinden tutabiliriz, destek sağlayabiliriz. Bugün çok yönlü bir hicret söz konusudur. Yani ama temelinde emniyet ve özgürlüğün olmamasından dolayı insanlar hicrete maruz kalıyorlar. Ya ırkından, ya renginden, ya dininden, ya inancından dolayı. Kur'an-ı Kerim'de hicret ile ilgili ayetlere baktığımız zaman yaklaşık 20-30 yerde hicretten ve muhacirlerden bahsedilmiştir. Efendime söyleyeyim, ön plana çıkan dört beş özellik vardır bütün ayetlerde. Bir, hicret yapanlar maişet konusunda veya rızık konusunda veya gelecek konusunda eğer niyetleri Allah rızası için ise, hak, adalet için ise kaygı duymasınlar. Ayet-i kerime diyor ki, Allah yolunda hicret edenler bir bolluk ve bir genişlik bulacaklardır. Bu bir. İkincisi, yine onlar için güzel bir rızık ve mağfiret vardır. İkinci bir husus, muhacirler için üstün bir derece söz konusu olmuştur. Yani çünkü o zahmet, meşakkatlere katlanmak, yurdundan, evinden, barkından olmak çok zor bir hadisedir. Üçüncü bir husus ise muhacirlerin muhacirler için, ensar ve muhacirlerin birbirleri için evliya olacakları, yani veli olacakları, yardımcı, yetki sahibi. Ve diğer bir husus da günah, yani hicret eden insanların günahlarının bağışlanması ayet-i kerimede söz konusu olmuştur. Bütün dediğimiz gibi peygamberlerin hayatında hicret vardır. Musa hicret etmiştir, İsa hicret etmiştir. En fazla belki hayatında sürekli bir hicret yaşayan peygamber İsa Aleyhisselam'dır. Yani doğru dürüst bir ay bir yerde, bir hafta bir yerde kalmamış, o şehirden o şehire, o şehirden o şehire takibat altına alınmıştır. İslam'da iki hicret vardır. Biri Habeşistan'a yapılan hicret, birinci, ikinci Habeşistan hicreti, Mekke ve Medine hicreti. Dediğimiz gibi Kur'an'da maddi ve manevi olarak yani ikiye ayırabiliriz. Mesela Allah Kur'an-ı Kerim'de peygamberine diyor ki, "Vasbir ala ma yekulune ve hecurhum hecran cemila." Yani o muhaliflerin, muanitlerin iğneleyici sözlerine, azarlayıcı sözlerine, hakaretlerine kulak verme ve onları güzel bir şekilde kendi halleriyle baş başa bırak, hicrana terk et. Yani onları terk et. Bu anlamda da kullanılıyor. Veya peygambere hitaben yine, tabii onun şahsında hepimize hitaben Müddessir suresinde Allahu Teala buyuruyor ki, "Ya eyyuhel müddessir, kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ve rucze fehcur." Ey, yani elbisesine bürenmiş ve yatan yani adam, peygamber, işte kalk, Rabbini tekbir et, efendim, insanları korkut, elbiseni temizle ve tüm kötülüklerden, rucz veya ricz, tüm kötülük, maddi, manevi. Yani ne pislik ve kötülük var ise Kur'an-ı Kerim'de ricz olarak ifade edilir. Bunlardan uzaklaş, vehcur. Veya yine kalben veya fikren bir şeyi terk etmek anlamında da kullanılmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Vehcur mesela, peygamber diyor, "Ve kâle Resul ya Rabbi inne kavmi ittehazu hazel Kur'ane mehcura." Furkan suresi 30. ayette. Ey Rabbim, kavim bu Kur'an'ı hicrana terk etti, yalnızlığa terk etti, terk etti. Yani yeterince okumadı, anlamadı. Bu da ruhani ve fikri olarak yani hicran veya iki kişinin birbirini terk etmesi. Bu da yani aile münakaşalarında veya eşler arasında sıkıntı olduğu zaman çözüm amaçlı olarak "Vehcurhunne fi medacihin." Yani onları kendi yataklarında bir ara yani terk edin şeklinde bu dört beş anlamda kelime Kur'an-ı Kerim'de de kullanılmıştır. Hazreti İbrahim'in, Hazreti Lut'un, diğer yani Hazreti Şuayb'in hicrete tehdit edilmiştir. Onlar bizatihi hicret etmişlerdir. Ama bugün en fazla yani karşı karşıya bulunduğumuz, yani güneyden veya Doğu dünyasından, İslam dünyasından, belki Afrika'dan Avrupa'ya yönelik, yani kıtlıktan dolayı, ne bileyim, kuraklıktan dolayı, savaşlardan dolayı birçok muhacir vardır. Ancak muhacirle ilgili ayetler Kur'an-ı Kerim'de söz konusu olduğunda aynı zamanda Ensar'ın rolünden de bahsediliyor. Onlara göğsünü açan, onlara bağrını açan, onlara efendim mesela destek olan, yardımcı olan, onlar için de büyük bir makam ve mevki söz konusu. Her halükarda bu iki kavram bugün de geçerliliğini korumaktadır. Belki çok daha fazla bir şekilde geçerliliğini korumaktadır. Muhacir ve ensar. Yani daima bunlar vardır. Bazı devletler hakikaten iyi bir şekilde ensar görevini yapıyor. Bu hususta biliyorsunuz Türkiye'ye de, memlekete de bir sürü insan gelmiştir, sığınmıştır. Avrupa ülkelerine de sığınanlar vardır. Bu olgu devam ediyor. Peygamberden ben bir hadis gördüm. Bugün diyor ki, tevbe devam ettiği sürece hicret devam edecektir. Yani bu şu demektir ki, kıyamete kadar yani hicret olgusu söz konusudur. Bir de tasavvuflarımız, mutasavvıflarımız, ariflerimiz hicreti bir başka anlam yükü de yüklemişlerdir. Şu ayete istinaden, "Ve men yahrucu min beytihi muhaciren ilallah, sümme yudrikuhul mevt fekad vaka ecruhu alallah." Yani bir insan evinden çıkıp Allah'a doğru hicret ederken yolda ölüm idrak ederse onun mükafatı Allah'adır. Yani Allah'ın üstünedir, Allah'ın mesuliyetine, yani çok büyük bir mükafat onun için söz konusudur. Arap edebiyatında böyle bir ifade kullanılır. Arifler ve mistikler veya sofular, mutasavvıflar, işte bir insan seyr-i suluka girdiği zaman, kendisini Allah'a verdiği zaman, Allah yolunda eğer o seyr-i sulukta, o seyahatte ölürse onun için büyük bir mükafat vardır. İmam Gazali bu konu üzerinde bayağı duruyor. Yani bu mükafat ve bu seyr-i suluk, bu da bir nevi hicret olarak telakki edilmiştir. Tabii bir de Muharrem, yani önce tebriklerimizi sunuyoruz bu yeni yıl hicri münasebetiyle, hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ama öte yandan Muharrem'de ikinci hicret şekillenmiştir ve büyük trajedi, İslam dininin belki en büyük trajedisi. Evlad-ı Resul, yani bu ayda hunharca şehit edilmişlerdir, susuz bırakılmışlardır ve en pak, en temiz kanlar haram olan bir ayda dökülmüştür. Bu haram meselesine de değineceğiz. Bu açıdan da tabii ki Peygamber'e ve Ehl-i Beyt'ine saygıyla, sevgiyle, muhabbetle bağlanan ve onların izinde olan herkese ve Ehl-i Beyt'i seven ve sayan ve salavatlarında, yani namazlarında inanarak onlara salavat gönderen herkese de tabii ki taziyetlerimizi, tesliyetlerimizi sunuyoruz. Muhammed ayı, Muharrem ayı, yani bizim için sevinç ayı, kıvanç ayı, efendime söyleyeyim, şenlik ayı olması gerekirken, bu haram ayda işlenen bu büyük trajediyle mah-ı matem-i Âl-i Muhammed olmuştur. Yani Muhammed Aleyhissalatu vesselam ve Ehl-i Beyt'inin matem ve yas ayına dönüşmüştür. Evet, bu kadar herhalde Türkçe yeter. Evet. Hocam, bundan sonrasını Zazaca olarak devam edelim. Normalde cumartesi günkü programımız tamamen Zazacadır. Ama 1 Muharrem Hicri yılbaşı konusu önemine binaen konunun çerçevesi açısından hem Türkçe hem Zazaca yapmakta fayda gördük. Seyda, serê serr ma vûn, yanî yılbaşı ma vûn, Zazakî vûn sernewe nîyo, serê serr ma vûn. Sernewe. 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 Sernewe Hicrî. Sernewe Hicrî yo Muharrem. Yanî teqwîm bisilmono pê teqwîm aşmo, ma enê zonî. Pê hicret dest ko pê. Demek ki ma senîk Xirîstîyono di welidîyayîş Hezretî Îsê zaf ehem, muhîmînî rî, ma rîz hicret muhîm. Hicret qey endek muhîm ma rî? Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki ez bi munasebet sernewe veya destpêkerdê sernewe, yanî sernewe hicrî qemerî, ma di heb sernewe ma est, yo hicrî qemerî, yo hicrî şemsî yo. Ferqî zî ki ino hicrî şemsî destpêkerdişê sabit, yanî rojî yê 21 Adar de dest pê bin, tim 21 Adar o. Ama hicrî qemerî destpêkerdişê vernîyê yê sabit nîya. In 10 roj ferqî go semed aya, tim 10 roj tepîya yon. Ay ra, ya ama îbadî teqwîm ma hicrî qemerî yo, enê ma bizon. Teqwîm îbadî dinyayê Îslamon hicrî qemerî yo. Yanî Ramazan pê hicrî qemerî ya, hac pê hicrî qemerî ya, o hesab kitab zekat ê bîn pê hicrî qemerî ya. Yanî îbadet ma pê teqwîm hicrî qemerî ya kên. O ez bi sebeb destpêkerdiş, yanî serra newe ve aşma Muharrem, yo heta tabii ki ma tebrîk bûn, mubarek ib. Ama het bîna zik, yanî ena aşmi neslê peyxamber, qij peyxamber, yanî 80 nebî ser qij peyxamber sadece ve pa ombazon yena hota 80 ten omo kiştiş, yanî yok fecî yo şekilde, yanî o ay ser de, yanî tabii ki ma ayig, yanî bi eşq û bi muhebbet rêçê peyxamber û ve ehlî beyt peyxamber ra şin ve elaqeyê yin bi peyxamber û bi neslê peyxamber iz ma teslîyet xwu vun, tazîyet xwu vun. Allahu Teala dinya ve axiret id ma yin ra niqerefn ve dinya ra yin ra şiyayîş axiret id pîya yin ra bîyayîş nasîb ma bikir. Hicret muhîm. Çira qe hicret muhîm? Tarîx pîyorê peyxamberon hicret est. Teqwîm Yahudîyon iz bi hicrete dest pê bin. Yanî hicret Hezret Mûse û qewm xwu Misir ra bi Filistîn, o 3780 serr o elan, yanî 3800 serr cuwa ver yanî. Wiz pê hicrete dest pê bin. Şima zaten Tewrat akir, Tewrat fasla verîne yê, sifir verîn derheq viraştiş yo, xilqet yo, ama sifir diyîn vecayîş, yanî zaten numeyî vecayîş, yanî çıkış, Misir ra vecayîş ve het Filistîna umyayîş. Tabii ki neqşê peyxamberon, ya hicret peyxamberon veya bîyayîş yin, yanî mîlad yin, vernîyê teqwîm omeya qebul kerdiş. Enê zik mecnun ra ki peyxamber, yanî tarîx însonet ve tarîx însonet de çiqed muhîm bi, çi neqş îfa kyo, çi rol îfa kerda. Yanî ey teqwîm muhîm dinya pîyoreyî ya bi hicretay ya bi mîlad peyxamber a. Tabii ki teqwîm dinya, yanî de teqwîm yo bi hesab aşma, yo zî bi hesab roja. Teqwîm Çîn, teqwîm aşmo, teqwîm mesela Yahudîyon ene aşmo, teqwîm hicrî qemerî ma ene aşmo, ama teqwîm mîladî veya hicrî şemsî, ene zî bi çiya dest pê bin? Bi hesab roja dest pê bin. Hicret tabii medenîyetik rê ardin iz omer vernayîş iz pê hicreta omer vernayîş. Hicret qêl muhîm. Çünkü daima dinya zulm est, zalim est, yo qisim însonon, yanî zordestê kên, yo qisimê bindestî. En zordestê wextik bî, furset nimend, azadî nimend, emnîyet nimend, heq, huquq, heysîyet, yanî paymal bi, sen mecbur înson se kên? Înson gere yo memleket ra şor yona memleket. Allahu Teala ene vun, heta ay zulm qebul kên, zillet qebul kên û hicret nikên, Allahu Teala wextê gun yin iz gun, ya vun ma feqîr, ma bindest ê, vun Allah dinya hera nî, şima qey bindestê qebul kên, şima nişkê heq xwu mudafa bikir, o memleket ra şima vêşêr yona memleket, ard Allay hera w, yanî bêr qefelnayenî Allahu Teala bi hikmet eger yo ber biqefin, bi rehmet yona ber kena, bêr Humay daima akerde. Yanî ay ra Allahu Teala vun, ay yanî qe Allah'a hicret kên, rê ardona yo herayî vînen, tengune nivînen, ve rizq hol vînen, en rizq hol di hîrê ayet id yanî tekrar biyo. Çünkü zaf însan bi ters rizq û meîşet, rizq sadece werdiş, şimitiş têna nîyo. Nêzik ma bizon. Îlim iz rizq o, yo heyat rind iz rizq o, yo cinîya hol iz rizq a, yo cumêrd hol iz rizq o, ewlad salih iz rizq. Yanî enê pîyor rizq. Rizq wextê ma vun sadece o çî merhalo verîn id tim werdiş û şimitiş yon ma vîr, ene o qede nîyo. Yanî pîyorê o çî heyat mar lazim, madî ve manevî heyat mar lazim, îdame heyat mar lazim. Ew pîyorê yê rizq. Rizq sadece nono ok têna nî. Ve Allah îta von şima rizq kerîm, yanî hen muhîm ki ayetî kerîme von, إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ولهم أجر، لهم مغفرة ورزق كريم. Yanî aynik îmûn ard, aynik qey riza Allah ya, yanî cîhad kyo, hîcret kyo, xeyret kyo, aynik dest eşt yin, aynik yin yeşê xu ca do ci. Yanî pîyorê inî nêr, inî heqîqeten mu'min heqîqî. Yanî yo sifat mu'minûn iz eger wextik îhtîyac bi ve bindestê bî zuar, îzzet yin kot tehlike, zillet viraca, aya mintiqa terk bikir. Ina zik, yanî yo nîşanê heqîqîyê mu'min bîyayîş a. Ve rizqun kerîm. Eger yi ca bikir qey xatir Allah ya veya qey xatir însonetê ya, qey xatir îzzet şeref xu ya, eger yi memleket xu ca bikir şêr yuna memleket se, uca yi daha herayî vînen, heqîqeten ina enqede ya. Çunkî muhacir, wextê yo memleketa şin yuna memleket, o tecrubê xu, o zonayê xu, ayîz xu wa tê bin. Wextê aw xu wa tê berd, îmkûnik o memleket id virazê rê rê, heqîqeten muhacir kun vernîyê ê bînûn. Ez vînen rê rê înson ma yûn îtya, ene ko îtya, ene yo qede zon. Ama ene hem adet o, gelenek o, kesb o, kar o, çi qede merdim xebat kun ay memleketi zon. O ene îtya îmkûnun tira fayde vînun. Lez muhacir işkun, lez yanî xu biyar pîyaser, o ê bînûna heta vernî kur, het rizqe, het îmkûnûna, yanî îmkûnûn hol xu dest vîn. Muhacir Amerîka îmar kerda. Muhacir meselan Mekke ra wextê şî Medîne, şima dîqet kin, aya, yanî zerrê çend serrûn îqtîsad Medîne girot xu dest. Çunkî tecrubê Mekkî xu wa tê be, zîraat Medîne zik musê. Tîcaret Mekkî yo, zîraat Medîne bî yo, o güç ve quwet meselan muhacirûn het îqtîsad ya, het ekonomî ya daha bi zaf êriz yanî. Ena hadîse, olay ha dewam kena ve rî ardun êr 100 milyon muhacir est. Êr ez ina reqamun 100 milyon, yanî ene Birleşmiş Milletler 100 milyon, en 100 milyon ra 10-15 milyon watansız inkî. Yanî hema durum mi belûn, watanî kuncaw, ardî kuncaw, ama 100 milyon înson bi sebeb harbona, bi sebeb vêşoneya veya bi sebeb bêemnîyetîya mecbur bî memleket xu terk o, diyar xu terk o. Ina êr hîcret, belkî zeman peyxamber ra daha zaf, zeman peyxamber yo grup hîcret ko. Tabî ki bi semed yo îdewa, yo dîna, ama êr, yanî milyonona, milyonona înson mecbur bî he hîcret ken. Ay ra mesele hîcret, mefhum hîcret zaf muhîm o, ene gere her heta merdim îhya bikir. Yo manaz hîcret, yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselamun en hîcret ho, en muhacir hol. O muhacir o şu Allahu Teala haram kyo, ma tira nehy ki, ma kyo haram, înson xu ay ra dûr bîyor. Îtya zik mane manewî hîcret yena zonayîş. Yanî hîcret ki eşkên vajî, maddî hîcret est, manewî hîcret est. Tabî, tabî, yanî sera se, sera se ma xirabe ra ki xu bidin het holî, en manewî hîcret. Tabî, tabî. Ki memleket teng ra şi memleket hîra, o îz maddî hîcret. Maddî hîcret, evet. Belê. Hocam, yona pers mi tu ra esto. Hîcret malum şima, heta dinya bibi hîcret dewam ken. Yanî Mekke ra Medîne hîcret bî, uca nivinert. Yo heyat, yo heyat, şekil yo heyat yo. Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem ra hîcret Mekke ra Medîne. En hîcret, vêr ayîz hîcret Habeşistan est, ma aye gereka xu vîra nîyek, di dönem hîcret Habeşistan est. Uca ra pê Mekke ra Medîne hîcret est. Bad wefat Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem iz gelek hîcret viracî, ama mîyon de en muhîm hîcret kom hîcret? Hîcret. Bad Peyxamber hîcret Mekke Kerbela. Kerbela. Mekke Kerbela. Ama hîcret Habeşistan ra ma binê xeber bid. Belê. Serê wextê yanî zorbayî virazî, ezîyet û azar misilmanon ser ra bi zîyad ve nefesîn yanî kerd teng muşrikon, serê 615 id hêvêr 15 tên şin Habeşistan, yanî ve yanî xeber gên ki Necaşî ho uca, Necaşî hem Erebî zonên, Necaşî hem adil yo padîşah, Necaşî hem ehlî îmon ib, yanî yo muwahid Xirîstîyon ib. Ve enî şin uca bacî xeber dun Mekke, serra bîn serê 626 id 85 na tên Müslüman Mekke ra qij, cinî, cumêrd hicret kên ve qafile reîsî yin Cafer bin Ebu Talib, yanî Cafer yin ir sermune kön. Enî şin pîyor pîya 108 veya 109 tên, yanî hicret kên Habeşistan. O süreg enî Habeşistan id munen, Necaşî cir, yanî hol tîya gêron, hol xizmet kön ve îta azadîyê kamil dun ci, azadîyê kamil id uca cuyên heya, yanî binê solometî virazî, hone gêrên a yên. Ene hicret verîn Habeşistan yo, heya Habeşistan di. Ama bad en hicret Habeşistana ma zon, yanî muşrikun zuar destê xu daha ke zîyad ve merdim erşawit ve şîren eyn açarnen. Emr ibn As qafile reîsî şi binê entrîka hîle mîle çî waşt bikir û Necaşî qebul nikerd ve a niçarne û hedîye yîn iz têpîya dê ci û înî erşawit Mekke. Tabî aya mesela ez hîn niwazen derga zaf dekwir. Ama serrê 629 ve 20 id bisilmanon sera, mislimanon sera ezîyet û azar û îşkence daha bi zîyad. Peyxamber wextig in mewsim hac id nat wêt ra milet umên, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam şîn teblîx. Ya zaten Qur'anî Kerîm id yo qawram est, ene ma binê tira xeflet kin, muqtesimon. Qur'an muqtesimon ra behs kerden. En muqtesimon 26 ten ib, in 26 ten çeher çeher ten yo grup. Her yo şin ver yo rar id nişten ru. Wext hac id peyxamber, wext milet hacî ome, vaten wa peyxamber ra tawe neşnawo. O şin ena fir milet îxfal kerden. Vaten yo merdim îşte omo, vecî ho dehbe peyxamberî kön, o hikayon verînon ho von, zaf gueştarî mekiren. En muqtesimon surê Nehl id înî ra behs bin, 24 tên, înî ser rarona nişten ru. Peyxamber iz en mewsim hac hol tira îstîfade kerden ve wextê mewsim hac milet Mekke ra, Medîne ra, çunkî harb vinerd, kiştiş vinerd, yanî keyfweşîya o, ticaret o, panayirî, ene inkî o heram mesele di ma vun heqîqeten cehalet Erebon iz aşmê Muherrem o, Zilhicce o, Zilqaide o, Receb deger yê bi, yo qîmetê bi ve hurmet yê bi. Ama bad Îslameya Müslümanun tarîx 1400 serr id, yanî hurmet en aşmun riayet nîkyo. Sadece sey papaxan ayetun wunên, "İnne iddeteş-şuhur indallahi isna aşere şehra ve minha erbaatun hurum." Wunên, yanî papaxan. Ama hurum, şima riayet ko, en hurum, en harum, çinê tê harum? Kiştiş tê harum, zulum tê harum, cinayet tê harum, talo tê harum, heqaret harum, avarekerdiş însanan harum, enî harum, ena aşm id en gure harum. Mekke çinê harum se, ena aşm id zê gure harum. Qey ma nikin, eger Müslümanun beşkên, mesela, en hurmet en aşmun riayet bikerdên se, dünya ri bin yo örnek, yanî hêt sulh bo Müslüman çehar aşm id gun nirişnên, çehar aşm id cinayet çin o, çehar aşm en az hole ya. Ama hoça, en malay ma qey enin xeber nidin, enin ser xeber nidin. Müftî, Şeyhülislam, enî Ayetullah, enin wa bir enin ser xeber bidin. Qena, enî yo deger. Ve Qur'an-ı Kerim enî yo şiar von, şiar Îslamî von. Şiar o çuk, yanî bar maneyî zaf ziyad o. Yanî temsîlî yo deger kön. Yanî numur, mesela ezan yo şiar a, hac yo şiar, haram aşm, enî şiair, şiair von. Yanî şuur don însanon. O wext riayet enîn bibîse, Müslümanun bi enîn ew şuur bigirotên se, şuur sulh o, aştî yo, însanetî, ama êr aşmê Remezan id kiştiş, aşmê Muharrem id kiştiş, o het bîna ayetun wunên îna. Yanî ene, "Ellezîne ettehezû dînehum le'iben ve lehwa." Yanî ay ena ayetun wunên ama yo dîqet nîkên, enîn dîn xo hê pê dem kên, pê mesxere kên, pê alay kên, giro hê pê kê kên. Yanî çino, tu yo çî wunên, Şo ray televîzyon ra hê wunin ama uygulama yo tenke tawi çin o. Yanî çi xeyr ne ser ma bine nivindin. Muhtesimun wextî omen uca serê çer rarû ra nişen ro, peyamberê şin tabî hacûn id xeber din, serê 620 id Ews ra, çi Hazreç, qebîle Hazreç Medîne ra çend ten yên peyamberî de irtibat non ro ve şeş ten tira bên Îslam. Şeş ten peyamber gueştarî ken, vatê peyamber gueştarî ken. Ve inî gêrên a şin Medîna. Inî şin Medîna serra bîn 12 tên yên. Yanî serrê hîcre, serrê 627, 12 tên. 10 heb Hazrec ra, di tenî Ews ra. Ews ra Hazrec çora ser, zaten yo bînon id qoxa kerdibi. Ma wextê mekteb de bi ilk ortaokulu vaten, Boğaz Harbi çora ser dewam kyo, ma yinon nêkerden. Yanî mi bine zuar çirê çora ser qoxa biyo, ama ma inkî Afganistan çora ser ra zî vîyarte. Demek ki 40 iz bin, 50 iz bin. Serrê diyin, ew biat verîne, biat birinci Aqabe, yanî Aqabo verîne, 12 tên peyamber. Înî 12 sembolîk, muhîm, hol dîqat bigirin. 12 tên peyamberî biat ken ve biat ene ser. Ma merdim nêkişên, ma qicon xo nêkişên, ma zîna nêkên, ma îftira nêkên, ma yanî dizde nêkên. Herom muhîm ê, herom pîlon ser. Ma înî nêkên, dest don peyamber. Ve peyamber ra melim wazen. Melim iz Mus'ab bin Umeyr. Peyamber Mus'ab bin Umeyr erşawin. Zerrê yo serr id, zerrê Medîna 200 ten bin Îslam. Pîl Medîna, yanî Sa'd ibn Muaz, Muaz ibn Cebel, Sa'd ibn Muaz bin Îslam ve Useyd bin Udeyr, înî giragir. Ve serra bîn, yanî Aqabe diyin id 85 tên di cinî, 83 cumêrd yên peyamber id, mesela, nişên ro Aqabe, o şeyton pîlik şin keron kuên pa, uca nizdî uca Mekke ra 3 kîlometre dûr o, yo caw binê tenha, uca Hezretî Abbas a peyamber yon, pa peyamber a, ve şar Medîne ra vun bo, peyamber mar ezîz ve mar qîmetun ve kê yi, meqam yi, değer yi, hurmet yi, ma zon, ma mudafeê yi kên. Ama eger waştê şima wazin biyor het şima wa, şima gere suez bid ma, yanî o qedo ki şima nefis xwu, mal xwu, cûn xwu mudafaa kên, tengunêd, herayêd, zuarêd, rehatêd şima yi mudafaa kên. Înî zî ki yanî 85 tên suez don uca vun, qedo ma xwu muhafaza kên, ma yi muhafaza kên. Harb bibse, qoxe bibse zaten beyat Aqabe diyin, nomê bey'atul harb iz est yanî. Beyat harb o. O beyat bin harb qoxe çinê, muhtemelen beyatun nisa. Yanî harb o qoxe o gurutî uca tê behs nîbî, uca sadece herom muhîm ser, yanî beyat virazyon ki şima in guron nîkên, in guron ser şima peyamber. Ve bada eneya peyamber yanî emir dun, 620 id bad Zilhicce ve Muharrem id hin yavaş yavaş millet hicret kena het Mekkiya. Peyamber tabî yo qisim işin peyamber herind keyî gên muhasara ve uca Hezret Elî min cilon xwu non ru. Hezret Elî vun eger ti selamet şin se, vun îtya ez min cilon tu ken ra, yeter ki ti salim şi. Yi yên onên o Hezret Elî hon min cilon, qabîle mabîle yên pêser û Hezret Ebu Bekir a şin en qede hicret dest pê bin, yanî vernê yid ê Aqabe bî. Ama ena esta, ena muhîm a. Ews ve Hazrec çora ser qoxe kyo, wazen sulh, wazen aştîye. Yo zonê ki yo merdim yenê ri aştîye vira, sulh vira, gera ene, yanî het Humay ra yo yetkî yê bib. Çünkü Yahudun ra bilgi girot. Yanî yo peyamberek hê pawên. Yanî yo pawite est. Ez heqîqeten Abdullah hocam, Xirîstîyon yi ra bîyer, Muslumun yi ra bîyer, ayik bawermend, yanî hê pawên, yanî yo ferec, yo rehate, yo xelase het Humay ra. Yanî bîyor, en pawite êr est, yanî pîyorê însonon id êr. Yanî çünkü înson rehat nî, ayik wijdon yin est, aqil yin est, kafe yin, aqil yin şuxulin, rehat nî in durum ra. Ay ra yine zone, çünkü Yahudun vaten nizere yo peyamber yon, heta be peyamber ra vaten ma zuar don şima, ma şima vera şima ben fetih virazen, ayet vîyerin. Ve ama wextê o peyamber ome yin va ma ti nişinasnên, yanî o peyamber yin şinasnên, va ma ti nişinasnên. Yanî xîtab be pîlon Yahudîyon ayetî kerîme est yanî. Felemma caahum ma arafu keferu bî ew kezzebu bî. Wextê ome nişinasna, înkar kerd, tekzîb kerd, zura vet ve yin zonên, yanî en qede yo durum ki ancak yo peyxamber veya yo qudret îlahî bêro ki binatê inin id bişk yo sulh û sefa viraz. Ay ra yome gêrên ke, ha, yo merdim Mekke de vecî ho îdîayê peyamberê kin, umên gueştarî kerdin, gueştarî kerdin, ha vatey va wela ha o merdim mar sulhîyet virazin, ino peyamber iz, yanî peyamber vun Medîna, yanî pê sulha fetih bîya. Medîna de qelb fetih bîya. Asil fetih Medîna de virazîyo. Çunkî Mekke de peyamber ka eskerona ome, guê nirişnê ama esker ome, ama Medîna de, yanî esker nişi Medîna. Medîna, yanî futuhat qelbî virazîyo. Asil fetih verîn, fetih Medîna û fetih qelbon o. Belê. Hocam, yo Muharrem, aynî zamana de Kerbela zî yo Muharrem do, ehemîyet ayî ser üstün ma bine vindir. Ya ma ke tarîx Îslamê tabî ki yanî di heb hîcret, yanî hîcret muhîm. Hîcret peyamber Mekke ra Medîna. Yanî bi hîcret Mekke Medîna ra hukmat, yanî Îslamê bî dewlet, Îslamê sosyal, huquq Îslamê ome tetbîq kerdiş ve o çûg yanî bi hîcret verîna qezenç bi. Bad vefat peyamberî ve bad 34 serr hukmat Emevî ra yavaş yavaş hone millet xwu da hê cahiliyetil ula. Çunkî Quran cahiliyetil ula ra behs kön ve Quran vun yanî peyamber bimir veya peyamber mesela biyor kiştiş ma hone gêrena het ê cahiliyete. Demek ki gêrên a ve o agêrayîş. Çunkî Îslam ome va ma hukmet yanî ehliyet ve selahiyet ruwen. Hukmet edalet ma ruwen, hukmet azadî ma ruwen. Ama bad 30 serra, yanî eynî hone qebîle taasubî, qebîle ome, hone yanî bayk ra qic ome, hone yanî meşweret û şura û filan pîyorê darê wera, yanî bi cayê ehliyet, herinde ehliyete de heq û seyf ome, heta fiqih de maalesef, maalesef ê fiqih de, yanî ho nuştiş heq û seyf, kumî kalmeyê quwetlî bise, yanî vatê heq nîya, okey, ha, çi, zuar heq nîya, heq zuar ê. Yanî zuar heq cê xwu da, heq zuar. Yanî kum kalmeyê ese, heq xo ayir ve fiqihê de nume ênê nopa heq û seyf. Halbukî peyamber ome, va meşweret, va edalet, va ehliyet, va ilim, va îman, va teqwa, înî fazîlet. Ama ma wenê ke mesela 30 serr cuwa pê o cahiliyet verîne de miyar çinê bise, qîmet çinê bise, ayê hone ome yanî temsîl kerdiş. Vera in durum, yanî yo merdim ma bifikirî, şarib el xemr, yanî reqî weno, şerab weno, meymunet kê keno, her türlü rezalet melanet est, Yezîd îbn Muaviye omo herindê peyamberî nişno. Xelîfetir Resul, xelîfê peyamber. Inkê bajê Emevîn hin xelîfê peyamberî dart we ve ma xelîfetullay. Peyamber dart we ma xelîfe Resul nê, ma xelîfetullay. Yanî mesele qederî dir Allah eger niwaşten, Allah teqdîr nikerdên se ma numen, eger ma ome se bi îzinî yo, o zaman ma xelîfe yî. Yanî Resul iz dart we werte ra xelîfetullah. Yezîd bi xelîfetullah. In durum id, yanî Îmam Huseyn hunzarine mektubê zome, millet halla ha, halla, halla, halla bîye, ma rehberê bikir, ma sermone bikir, ma vera in zulm, ma ra in sitim, in naedaletê, in cehaletê ma vindir. In durum id Îmam Huseyn hereket kön, yön Mekke. Îmam von, yanî Mekke de wa gwîn nirişt diye, yanî duayê Erefî xwu wuneno û hac nîmet verdin. Wazin bisilmanon bid fehmkerdiş, êr şima heytî hac kên, şima hê libbeyke, libbeyke vun, ama hot bîna hac ra daha muhîm hadîse hê virazyenê ki hac iz yanî virsê ayne di monin, îbadet bîn iz virsê ayne di monin, bîren xwu hîşar bîyen. Zaten Îmam Huseyn von, yanî mi cigerparê xwu dê, mi gunê xwu da ki, yanî ez şima hîşar bikir ve ez şima in şaşbîyayîş û in dalalet ra ez şima bixelisn. Semed eneya mi in fedakarê kerda. Bezele muhcetehu liyenqazi mine dalale, minel heyre ve mine dalale. Yanî o cigêr xun xwu, ê cigêrparê xwu, çi heskerdê yê bî, Îmam ay pîyor feda ke ki însan bîyer xwu ha se bena. Kom ha ma îdare kön. Kom oma cê peyamber girot. Ve ay ra we wextêk yanî hereket kön en vatê yo verên, "Inni lem exruc eşîren wela batiren", yanî Wela mufsiden, ez nê semed fesadeya, nê semed batirîyayeya, nê semed yanî hed xwu ra vetişa mi hereket nêkyo, ez mi hereket kyo ki innema uridu li talabil islah, innema xerectu li talabil islah fi ummeti ceddi ve uhibbu en amura bil ma'ruf ve enha anil munker. Deklarasyon yê çıxışî eno. Ez wazen dîn pîrîk xwu di islah viraz. Çunkî kerre cê xwu ra vecê, her çi cê xwu ra vecîyo. Fesade tê virazya, xirabe tê virazya. Heq huquq, yanî şima hên nêvînên vun, yo şaribil xemr, yanî omo ho şima emîrte kön. Beytulmal keyfe ma yeşa hereket kên. Guna naheq ha yena rişnayîş. Yanî o değer ve qîmet cehalet çine bîsa, ay hone bî hakim. Şima enê nêvînên. Ez wazen enên hone islah bikir. Ez wazen emrê bi maruf bikir. Ez wazen nehye anil munker. Zaten dîn, heyat eno hole ya, xirabe ya. Însanon ti hole ra bid hêt hole ve xirabe ra dûr bîr. Hedef mi zik eno, ez însanon bid hêt hole wa ve xirabe ra dûr fîn. Hêt bîn ez, yanî îzzet ve ezemet. Yanî yo mumin eger yo ca, ma inkê hicret ra behs ke. Eger ti hê zîllet id, eger haysîyet tu ho bin lingon id payîmal bin, eger şeref ve îzzet pir nimunin se, ti sinî cuyên. Yanî la eral mewte illa saada vel eyşu me'ez zalimîne illa zille. Bütün vatê Îmam Husên, in 10 ruejon id yi çi vatê vase, her yo gere merdim lewha kir ve ser tefsîron binus. Yanî ez saadet, okey, merg bîya saadet nîyumir ve bîyayîş bi zalimona zillet, heyhat minne zille. Zillet, yanî heqîre ve ina ma ra dûr a, inê ma qebul nêkên ve şima diqet bikir se Qur'anê Kerîm id Allahu Teala vun, "Ve lillahil izzetu ve li rasulihi ve lil mu'minin." Allah ezîz, Resul ezîz, mu'min ezîz. En ayet. Ve Peyxamber aleyhissalatu vesselam iz vun, yo mu'min tun xetê est, mumkin e ki tira, ya, bêr pawitişî xetun kön, raqî werda veya nimaj nikön veya, ama yo xeta mu'min ene nikön. Çünkü Allahu Teala vat mu'min ene nikön. Mu'min ezîz, mu'min zillet qebul nikön. Yanî yo ca eger mu'min haysîyet yê, heqaret yê, dîn yê, namus yê, şeref yê, ho bin, yanî bin payon id ve ho payîmal bin, uca wi nişkin vindiro, o sakit bikir, yo ca adir virazyo, o bîn iz vende min vin bişi duê bikir. Yanî ene nikön. Yanî îzzet, çünkü Allahu Teala, peyxamber, en vatê peyxamber o. Yanî mu'min zillet qebul nikön. Heyhat minne zille. Ve îte gere ma ena ders bîyer. Êr mu'minon, eger ena dersê Îmam Husên ra, in çıkış Îmam Husên, in vîcayîş Îmam Husên ra, heqîqeten ders lazim, îbret lazim bigireten, êr en xurbet û en zillet û ena perîşonê mu'minon gera çinê bîn. Ama wextê Îmam xwu kişt, wextê yanî ê deyarî ra kot bir, yo mesela esta, vun şeytun yo ra yo bombaz, o pîya gêre şekil însan id, onya ponc, yanî wext nimaj, yanî en mêrik nîya nimaj, nîya zikir, nîya fikir, wextê rakotiş ma şeytun tira kot bir. Va ti qey mi ra kuên bir? Ama pîya, ya va umir xwu mi yo ca va nîya, ez bîya mel'un, la ti ponc gerîn va nîya êr, ez tersen ci yo bela yon gunun tir, iz kun pa, ez ayra xurt pira bir vindir. Belê. Belê. Hocam, ma tu teşekkür kenî. Netîce, xitam, peynî çend cumle tu estê aynî vaj ma bername xwu qefelnê. Yanî mesela yo çî ez vaj hocam, no, awuz, Kerbela ina hadîse, Aşura ma Aşure mekir. Aşura, Aşura wa, Aşure nîya. In nihon mihon fasulên kên tîya mino pojêno, yanî en tahrîfat virazyo. Ay dîn iz bunen Aşura maddesi, Diyanet Ansiklopedisi. Yanî Emevîyon, sebebig mesela ina hadîse bid vîrkerdiş, çend hadîs rîwayet zûr mir nê pîya ra, ina Diyanet İşleri Başkanlığı, ina, yanî ansiklopedî ina ho nuşte, ina îşte gemîyê Nuh ê ruej xelisîya û nizon Yahudî ê ruej xelisîya. Mir Yahudî lazim nî. Gemîyê ez ummetê Muhammed a, ina ruej ummetê Muhammed çi felaket ome sare. Ti şu Afrika, Fas, Tunus, Cezayir ê zerron id, En ruejûn yön kincûn surûn gên pira, kincûn yeşilûn gên pira, yo şenlik, yo hawa, ero serî çin o, nizûn. Yanî kerde bayram. Çünkü Fas, Tunus, ê zerre bi Emevîyûn a, yanî güya bi, işte, bi Îslam. Ama ertêşin Aşura uca, yanî şenlik, Muharrem, yanî yo keyf, yo çi. Yanî keyf serra newê nû, racê Aşura keyf kên. Teva çin o, çi xeber? Nizûn. Bayram. Çina? O rac Yezîd o, tayfe Yezîd o, Şam id bayram kerd, eşqîya ome kiştiş, onda xaricî ome kiştiş. Yanî wextê Îmam Zeynel Abidîn û Hezretî Zeyneb va, ezûn wene, va ma qij ê Muhemmedê, ma neslê Muhemmedê, milet va se bîyo? La va ma ra vatê xaricî, dîn ra vejîyê, ma ay esîr ke kişt ard, ve uca zerrê sarayî diyo şamata virazîya. Yezîd ûne durum ho bin xirabe, lez va ênin arê deno û Şam ra bir fînene. Berşewen Medîna. Êr, ene ez von, yanî Muharrem, Aşura, Kerbela, ene pîyorê Îslamûn a. Ez di heb mîsalûn bid. Nelson Mandela 26 ser cezaevî di. Yo hucre di. Vizêr yo ombaz vatên. A hucre va eşîya mi dî. Va ez waşt wiz derg bîna, sê Nelson Mandela, enişke tê rakur. 26 ser aya hucre kon ra. Hîn peynî vun ez teslîm ib. Yanî ez nişken hîn taqet mi çin o. Yo kitab Kerbela Îmam Husên dûn ci, yo Muslimûn Güney Afrika, yanî şin zîyaretê yê dûn ci. Û ay wunen, onen ke a fedakarê Îmam Husên, vun aya fedakarê Îmam Husên mi dî, îrade mi bi quwetli, mi va ez bimidid, ez teslîm niben. Yo, in xeyrî muslim. Yanî Kerbela, Aşura, in deger, in qîmet semêd pîyorê însanan a, in qîmet semêd sadece yo grup û yo tayfe nîyo, in Husên pên peyxamber ma o, seyyidî şebabî ehlî cenne. Men ehebbel Husên ehebbehullah, peyxamber vat yanî. Ve her roj ma hê cir selawatûn eşnawên. In o Husên, o ya o çuk ma hê wunen, ma hê eşnawên, ma fehm nikên, ina selawatên ma vun ma hê fehm nikên. Ay ra, yanî en Muharrem ayid, en matem, en yas, en çîr, gera pîyorê Muslimonun îştirak bikir. Ene yo mezheb nîyo. En Husên, ene ma pîyorunun o. En Yezîd yo însan zaf xirab ma tira Yezîd. En Yezîd iz, yanî temsîl pîyorê xirabe yo, temsîl pîyorê çî yo. Yo, ayê dîyin iz mesela to însan vun, ela 1400 ser cuwa ver en qede yo hadîse bîyo, ene hîn hon, hone vatiş. 3000 ser cuwa ver çend heb Yahudî, çend heb Xirîstîyon yo Yahudî padîşê de kiştişî, çend heb. Zerrê yo çalê adirî, çend heb eşt adir. Sure Burucî de Allahu Teala tira behs niken. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Yanî ene çal kerda û însan eşt adir. Kiştid he, unên tira, vinerd, o, ve in ra întiqam nigiro, sebebik întiqam girot ke inin îmon ard bi Allay. Xob, 10-15 ten uca ome kiştiş, Qur'anê Kerîm ene vun her roj ma ene tekrar kin. Qey ma ene tekrar kin? Hîn hone wa en gure nîyeb. Ama neslê peyxamber erzena adir. Yanî 70 ten kişin. Neslê peyxamberî emanet a mar. Heccetul Wida diz mar emanet ki. Ve cigerpare min e. Ve emanet bi Qur'an a, ez a şima enîn emanet ca verdan. Yen kiştiş, tu on wextê tu qalê kiştiş eyn ke, ki vinde pîş ho kuyon ci, ki vinde derzin ha kuyena. Ya ha semit tu. Qey, ela, qey ma enî, ela o zaman Qur'an qey 3000 ser cuwa ver, 4000 ser cuwa ver, yo deve Hezret Salih ome kiştiş, yo deva wa. Em her hal pê behs bin veya, êr meselan Yahudî zulm pê biyo, Firavun yanî qijin kişten, lajin kişten, cinîyin heyat id verdin. Ma her roj, ya roj mi yo papaz ra va, ene xaxam ra. Mi va bun mi ra, yo ayet ma bun, ma vaj إن فرعون طغى علا في الأرض ve ma çik nizun, إذ أنجيناكم يسومونكم سوء العذاب, ma sadece inni bun se nimaj ma qebul. O zulmuk şima biyo. Ama eynî o zulm ma va şima êr hêkên. Ma o zulm şima hêkên. Ma Müslüman zulm şima ma çik nizun Qur'an ra ma vaj, yanî Firavun cumhuriyet kişten, o cinî heyat id verden, ma vaj Allahu Ekber, nimaj ma qebul. Ma rê rê zulm şima, ma nimaj xud, îbadet xud bun. Ama eynî o zulm êr şima hêkên. Ve êr Qur'anî Kerîm meselan 2000 ser, 4000 ser, 5000 ser hadîse bî kiştiş bu, inin mar neqil kön. O ama bad peyxamber a, peyxamber mar emanet ro. Peyxamber wihê ver bermo. Peyxamber her da Ummu Seleme. Peyxamber mo kum ehlî beyt mir zulm bikir, yanî bu cennet cîr nîna. Peyxamber vot, إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. In sure Ehzab a. Yanî yo kesêk Allah peyxamber ezîyet bikir, Allahu Teala lanet kyo pê. Dinya ve axîret id bo. Dinya ve axîret id. Ve lehum azabun muhîn. Ve yo ezabê qij fînin, yo ezabê heqîr fînin înson, o ezabê cir ben hazir. In ayet la kiştiş qijun peyxamber ra, neslê peyxamber ra ve ay ra daha zulm pîl, daha mene Benî Îsraîl peyxamber kişt, Allah lanet ki ay neslê peyxamber, inin îmam, inin zik lanet ki. Ay yanî kişt. Yanî o Quran, "İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu le'anehumullâhu fid-dunya vel-âxire." Der dinya û axîret. Ve heqîqeten aynî in cinayet ki ina dinya de belê xwu dî, lanet bî, axîret id lanetîn, ezabîn daha şîddet o. Ay ra Allahumme walî men walah ve adî men adah. Ya Rabbî, ay bi Muhammed û alî Muhammed ir destek kên, welayetê yin kên, yanî destegîrê tu, rehmetê tu yin ser. Ay cir duşmenatê kên ve ay cir înat kên ki, ya Rabbî, ma ayn ra berî ve o qede Muhammed û alî Muhammed cuyê, cuyayîşin nasîb ma bikir, mergin nasîb ma bikir ve rar yin id yaşayîş ve axîret id yina bîyayîş ma nasîb bikir. Son vatê mi eno. Hocam, ma teşekkür kene. Yo Muharrem serneweye hicrî pêro bisilmunur mubarek bo. Wesîle xeyrun bo. Şewê şima xeyr bo. Meyman ma, meymano ma îta silom ma rê eşhedü aleyküm selam. Şun pêrun xeyr bo. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.